Malawi Today. Tsiku la lero kukuoneka kuti sikunacha bwino kwambiri chifukwa pamene tikukamba zoti ku Blantyre kuli mademo nakonso kuli Lilongwe ayambika nakonso kumeneku anthu ali pekitipekiti koma zodabwitsa zimene zachitika kwambiri zonena kuti president a Ford nawonso kumeneku apangidwa ataki amalonderedwa ndi anyamata azikwanja nde iwo athawira ku polisi ya ku area 3 koma tateni tionereni kuti zikuti bwanji ma details onse. Sijili bwino iyayi kufuna tandizo kutoka kwa wonse ofuna kwa bwino anoti kudutsa pa crossroads nditu ndiye chonde tikupempha kwa kufuna kwa bwino abira so kuti maiki si area 3 ndi bwana president awa tikuchoka kuno tayankhulidwa chipongwe nda polisi kunena kuti tabwera ndi nkhani zopanda pake kuno ku polisi ndiye tinapita ndi president Chihana kumeneko komanso executive ya chipani cha Ford kunena kuti ife tikupanga zinthu zopanda pake palibe kamlandu apa koma to be honest tinakaphedwa sizinali bwino anyamata anyamula zikwanje akinamulo anthu na kuti atipweteka mukhoza kuona galimoto iluko galimoto iyi glass lapkanyika aphwanya glass imene ndi miyala yonseyi imene anyamata MCB amaponya so ababa tali ku polisi koma tayankhulidwa kusawiruzika nda polisi ndiye apa tikufuna kuna kuti tione kuti what will pay the way forward Amalawi dziko la Malawi laonongeka dziko la Malawi limene timanena kuti tikapita ku polisi tunapeza chithandizo kuno kulibe chithandizo china chilichonse chimene tikupatsidwa ndiye I don't know kunena kuti chipani cha Ford chikayamba kubwezera zikhala bwanji I don't know koma tikupempha Malawi kuna kuli konse kumene kuli kuti pemphererani dziko la Malawi pamene tikupita ku chisankho chonde dziko zinthu sizili bwino apolisi atiyankhula kusawiruzika ndi apa ndi president Chihana tikupita ku maofesi akuluakulu ku nthambi ya kuno ku polisi zikomo kwambiri dzina ndi lomwe lija Ahmad Maloko one kaki Tawantunda usewu apa tawana rafika agamo ya president Chihana ndimene swafika hapo yo chakharu kuthamangisidwa ndanya mata chipandi cha MCP tinaona mulo ananyamula ndanya mata zake ili kipakamisa na kwela gali moto ya Lactis ya black imene tachawa ndi apa tafika ku polisi tsapano atakufuna ine atakufuna madumaloko apa tuli ku polisi nditu neswa ndimenya cha ukushi mulo nguvala kabudula ndaona se ajira kuona ndi kipakamisa makiro ndiloza uri ndofuna iweyo maloko iwe aida kumuchira zina ufuna maloko iweyo komana iweyo apa ndi mwana wina so ya mukenda apa ndi mwana nditenda nawe newe apukanya gari muteja mwana yora Malawi ndi apa kweli 3 police station kumene chabwera kuti tipeze chithandizo anyamata anyamula zikwanje kwambiri takendedwa ndi miyala David amena kambali na hizi ili amendesa ndi David haona sasa
mmene motu ndi mmene zikukhalira kulilongwe anyamata a zikwanje amenewo kufuna kukhapa ndithu asogoleri a chipani cha Aford makamaka a Enoch Chihana. Nde zambiri zikuchitika, zambiri m'Malawi muno lero zikuchitika ndipo ndizopsa kwambiri, koma ife tidakali pano kupasirani kena kalikonse kamene kakuchitika. Takhalani pomwe pamene tikupitirira ndi ma updates amenewo. Apa tuli ku polisi ndithu. Neswa ndimenya ichi. Neswa ndimenya cha ukuchi. Mulo nguvala kabudula. Ndona se. Ajira kuona ndi kipakamisa magiro ndiloze uri ndufuna iweyo maloko iwe. Ila muchwa zina ufuna maloko iweyo. Komana iweyo apa ndi mwana. Wina so ya mukenda apa ndi mwana. Ndifenda nawe ne. Akanya gari mu beja mwana. Yora Malawi ndi apa kweli tili police station kumene tabwera kuti tipeze kithandizo anyamata nyamazi kwanje kwambiri tagendedwa ndi miyala. Meya kuti David amana kambali na ya ili amende sandi David haona si Area 3 ndi bwana president awa tikuchoka kuno tayankhulidwa chipongwe nda polisi kunena kuti tabwera ndi nkhani zopanda pake kuno ku polisi ndiye tinapita ndi president Chihana kumeneko komanso executive ya chipani cha Aford kunena kuti ife tikupanga zinthu zopanda pake palibe ka mlandu apa, koma to be honest tinakaphedwa sizinali bwino. Anyamata anyamulazi kwanje akinamulo anthu na kuti atipweteka mukhoza kuona galimoto iluko galimoto glass lapkanyika aphanya glass mene ndi miyala yosei imene anyamata MCB amaponya. So ababa tali ku polisi koma tayankhulidwa kusawiruzika nda polisi ndiye apa tikufuna kuna kuti tione kuti what will pay the way forward. Amalawi dziko la Malawi laonongeka, dziko la Malawi limene timanena kuti tikapita ku polisi tunapeza chithandizo kuno kulibe chithandizo kina kilichonse chimene kupatsidwa. Ndiye I don't know kunena kuti chipani cha Aford chikayamba kubwezera zikhala bwanji I don't know, koma tikupempha Malawi kuna kuli konse kumene kuli kuti pemphererani dziko la Malawi pamene tikupita ku chisankho. Chonde dziko zinthu sizili bwino, apolisi atiyankhula kusawiruzika. Ndi apa ndi president Chihana tikupita ku maofisi akuluakulu ku nthambi ya kuno ku polisi. Zikomo kwambiri. Dzina ndi lomwe lija Ahmad Maloko, one kaki. Robert Tawa ndeli kipagamisa inamulo ananitikira pachesi mwajoku majo kwenye tu ndiye bana ngalimu anoti kutawa ndali moto yatu wa hike mbasidi mwino tukufuna kitekezo please SOS kwa MCB kadira ikufuna kuti anyamazi kwanje zolusa kwambira pamenewa ndiye pana kali pano chitetezo chathu sichili bwino iyayi kufuna thandizo kuchoka kwa onse ofuna kwa bwino anoti kudutsa pa crossroads ndithu ndiye chonde tikupempha kwa kufuna kwa bwino apita sokuti maiki